Am Nollaig atá an agus tá sin an cácha Nollaig dhéanamh. Deir mo bham go bhfuil idir seo an bhealachas fusa agus is tapa chun cácha Nollaig go deas bog dhéanamh. Ar dús chrátáil mám ar áiste agus rinne sí súide. Sa puta chuir sí rísíní agus saodánach, margarín, an crackan ar áiste, stáilbhranda, siúcradón, suan ar áiste, agus cúpla silín. An sin dág sí an puta ar an saoirne ar feadh leath uair go raibh an tim láite agus go thosaí na torthaí ag brith. Idir an dálinn chuir sí popper gréas dhéanach sa stán cácha. Dág sí an meascar an taobh ar feadh leath uair agus nuair bhí sé níos fuairithe chuir sí trí uimhcha búilte, almónaí agus scáilchanóna, agus almónaí bheilte isteachán agus feasc sí é. An sin chríochraí sí an plúr agus na spíosra measca isteach agus feasc sí arís é. Chuirt sí an bheasc isteach sa stán, thug dad lámh cúntaidí. Bhain mám na ruch as an measc agus rinne sí logaí lárán mar sadan sé seo ordaí mí chóchram. An sin chuir sí popper don thart agus cheangail sí snaim sa snátha cadáis nach dóigh an cácha. Chuir sí isteach san aon ag gosmhar go héin ar feadh 2 uair go leith. Scrúdaí sí an cácha libriún agus nuair bhí sé ré thug sí é amach as an aon agus cuirt sí glincín bhranda eile ar mhór an cácha agus sé fós te. Thart ar chaidcí sin na dhí sin rinne mé an tís almónaí. Chríochraí mé siúcraróin isteach sa bogha agus chuir mé almónaí bheilte agus siúcra míán freisin agus feasc mé iad le chéile. Rinne mé lug sa cóábhar tíorm agus cuirt mé ullbhúise isteachán. An sin feasc mé é le spún ó gábhad agus tar éis cúpla nóiméad thug mé an tís le chéile le mo lábha. Rinne mé dearmad an súil imóide chur isteach níos luas na idir. An sin chuir mé an tís ar bird a bhí cruith le siúcraróin agus duin mé é ar feadh cúpla tamil so le rinne mé dusca as. An sin chlúdaí mé é agus dág mé ar an taobh é ar feadh cúpla uair. Feasc mé marmaláid agus uisce te le chéile agus scúb mo bham an measca sin ar an cácha. Chríochraí mar siúcraróin ar an murd agus ar an tís almónaí agus roll mé amach é. Chasam ar an tís ó am go ham. An sin chuir mar an tís ar an cácha agus is deachar an fosta bhíán. Ní plástrálaí muid mar eicinn tú ach rinne mar orníchail é a pasta. An sin chun an ráin sin séir a dhéanamh deagh mé siúcradón agus sirup le chéile ar theas íseal. I bogha chuir mé plúr, sé charbonát sódium agus sin séir agus feasc mé iad le chéile. Nuair bhí na measca fluch fuairithe chuir mé é isteach leis na cóábhar tíorm agus feasc mé iad le chéile. Duin mé an tís agus roll mé amach é ar bird a bhí spraclaí le plúr. Tá sé níos fusa an tís a lábhséil nuair tá sé níos fuairithe ach níor tháinig mé ar an fíorach seo ach chuir mé an anró orm féin. Bhí mé an cáréiseach nuair bhí mé ag tuis na briscaí agus mar feicí sibh níos déanaí ní dhearna sé aon difir. Ní hagan cíal raibhís mar deir siad. Chuir mé iad go léir isteach san aon agus nuair bhí siad go deastaníthe thug mé amach iad. Chun an róna dhéanamh chríochraí mé siúcraróin isteach sa bogha agus feasc mé é le beag an uisce.
Chuirt mé éisteach sa bhála peobrachta le cabhair mo bham, agus thosaí mé mo hé a maisithe. Mar ecinn tú tá mar scileanna maisithe chomh maith le mar scileanna plástráilte, níl siad firfa ach tá siad déanta agus is minic go bhfuil rud déanta níos fearr ná rud firfa. Tá mé sin na chuimh nús na bliana atá romhainn. Cúpla lán í sin, ghramé mé mo hithe le chéile. Sna Stánán Meiriceána tá cuma taitneamh teoil ar an gníomhaíocht seo. Is breag é sin. Táid beagnach an sin. Críochnaí mé siúcraróin ar an murd agus roll mé amach an róin fandant. An bogta seo, déis mé le a hisismthóirí nuair dúirt siad go bheith an post seo i bhád níos éascaí do méoh páipéir grís dhéanamh faoi an róin. Mar ecinn tú bhí an ceart acu agus bhí sé i bhád níos fusa a bogu ná an tí salmónaí. Bána mar na ruc as agus chear mám an fearspáir. An sin chuir mar róin ar bun an teachín agus gramíar mar ar mhór an cóca. Chuir mar crán ach nuair daithní mar grabh siad sa slí, bhí ar an jab trí chulsaí chealadach a dhéanamh. Féach tá cuairteoir agan, agus tá duine éigean an sin freisin chun an tae dhéanamh. Chuir mé isteach chúpla sonraí eile agus faoi dhearú bhí an cáca Nollaig críochnithe. Í mo Gaeilge, níor ghearmid an cáca go dtí lá Nollaig. Caithfidh mé rá go raibh sé go hálann agus bíú an obair díana rinneamar. Nollaig chuna agus athbhfuiln tú waise díobh go léir.